Wonderful and amazing people. Ewe. Eweleke now. Mama Yul Edochie. Ah, ah. Na wa. The way the families of Yul Edochie now just come take dey take action. Ah, na wa o. They just come dey take action like say tomorrow no dey. Mama Yul Edochie say im don too dey old for all these type of things, but e no fit just keep quiet. Say Mama Judy Austin and Judy Austin, na dem dey use the son to go against the father. Say Yul Edochie right now, e dey go against the father's decision a lot. Yul Edochie don make dem become public discussion every day, all because of say Yul Edochie refused to listen to wetin dem dey tell am. He no raise pikin like this. Say so many persons say he no raise the pikin well. He say that is not true. Say he raise all our children very, very well with respect. Say that's why you see say the other of Yul Edochie brothers, they have respect. They have respect for women. They have respect for everybody. They have respect for humanity. Say, but ever since the son go mingle with python, he said the thing turned the son life around. The son no longer behave the way it ought to be. The son dey mezebu because of Mr. Obasi's wife. Said, right now, so many people dey talk am say he no be good mother-in-law to May. Say he employed Judy Austin to begin dey drag May, but he go go May face, dey tell May say he love May. Say if he love May, all these things wey be say e don happen ever since, e for no happen. Say there is nothing like love between her and May Edochie. Mama Yul Edochie, they say the woman don vex o. The woman don vex. And this is the reason why Mama Juju Austin and Juju Austin don begin dey collect woto woto. Before I go continue with this gist, I want to welcome you guys. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs TV. My wonderful and amazing people, I welcome you all. In case you have not subscribed to Patience Blogs TV, please don't forget to subscribe, like, and share. Turn on notification so you'll be notified anytime I drop a new one. A very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of you. To my members, may God bless and replenish your pockets. In case you have not joined our channel membership, don't forget to hit on the join button to join our big family. And if you've done that, I appreciate you. My people, my people, online in-laws are saying this is medicine after buying. Online in-laws are saying all this that the mother is doing now is not for the interest of Queen May Edochie. They said they are probably doing this for themselves. Please, my people, person dey wey dey use my very similar name for YouTube. My only channels wey I get for YouTube na Patience Blogs TV and Patience Blogs Official. Any other platform you see without blogs after my name Patience, if you did not see B blogs, it doesn't belong to me. There's a person using a deceptive method to distract my audience. Please be guided. Let's continue with the gist. Mama Yul Edochie don begin dey blame the families of Judy Austin. Say na dem be the people wey be say e cause wahala. Why e come be say Yul Edochie dey also dey disrespect him father and also dey do all sorts of things wey dey bring reproach to them wey be the parents. They no raise their pikin to be like this, but they are surprised to see say Yul Edochie come turn out to become something else. Say their own, no matter wetin anybody go talk, they know say their pikin no dey okay. Say Juju Austin don do their pikin otumokpo. Juju Austin and the mama, they personally dedicated their time to turn their son to become something else. A pikin wey be say everybody dey give respect to, don turn to caricature for social media and everywhere. He now, he dey shame to even address herself, say she na the mother of Yul Edochie. Something she has been very, very proud of. All of a sudden, she no dey proud again. Say Mama Judy Austin don carry his son name everywhere. Say there's a Catholic priest wey e first tell them before say Mama Juju Austin, na him they need to go meet. Make she remove hand for Yul Edochie body. Mama Juju Austin help Judy Austin put some substance wey Yul Edochie eat for him food. Him surprise say him pikin dey eat food from woman wey no be your wife. Say Yul Edochie also was made to make a promise to Judy Austin with Otumokpo after Judy Austin comot for her husband house. Mama Judy Austin and Judy Austin family, na dem make that one work for Yul. They come give am something make e eat. Him son come begin dey misbehave. Say there is nothing anybody can tell her. Even though they say Yul Edochie and May, some person say they don already fall out of love. He know say May no want him son again. But the type of bond wey dey between May and Yul, nobody can tell her because she was there. Say the way they take love themselves, he say Judy Austin is too small. E no reach any standard of May or anything wey May don offer to Yul to fit take remove Yul Edochie. Say everything was all strategized by Judy Austin and the family. Now, Mama Yul Edochie dey tell Juju Austin say she must drop their name o, no matter wetin anybody dey talk. Say Juju Austin will never be welcomed since he succeed to scatter a very peaceful family wey his son don build for so many years. After 6 years of relationship with May, they come decide to marry. Na him son still come meet her say, "I wan marry May." No be she tell her say make e go marry May. Na Yul decide by himself say he wan marry this one. Na him carry am come. Na him mama happy say yes, May Edochie is down to earth. She's humble, from a reputable family. Na him they take marry. Ever since then, May has never one day disrespected them wey be the Edochies. May has not had problems with any of the siblings of Yul Edochie, or rather cause disunity or separation between the brothers. But when Judy Austin enter, despite the fact say they no welcome am, Judy Austin has succeeded in destroying the son's career, reputation, and name. Say now, they don still dey do am. They come still come media, come talk am say make May Edochie remove name. When he hear that one, he come talk am say all this na the handwork of Judy Austin and the mother. Say he no raise pikin to be like this. His son was never like this. He know say so many persons dey argue say he no raise the son well because he's a last born. He say no, he raise his sons very, very well. But he no know say he go turn out to be like this today. All this is with the help of Judy Austin and the mother. Say make dem leave his son for am. Say make dem see May doing very well for herself. Judy Austin carry her coloquency life come to come scatter Yul Edochie own, which she has succeeded in doing. But they will never allow Judy Austin to step her foot into their families. Judy Austin must drop their name because she is not part of the Edochies. My people, make una drop una opinion so na wa. Na Patience Blogs TV dey bring the updates. Thank you all for watching. I will catch you guys in my next one. Please like and share this video. Bye, people.